welcome sugar hai hai ani YouTube channel lo ke norok bahai tong bai kha khai norok ka ham tong na nei ja bo ka ham tong go ke norok bai malaya de kha tang ge ani chrai ni porikha choli tong mani ang kono video ro khai malia ani time kre ani official time bai ani chrai no por ani time te nong lo kuni samung bai ang ke sapan time malia ge aman bagi ani video ro ang ri malia ge tini ke chrai ni porikha pai nei ba yang kaisa video kaise ne hne wan shogoi nei noni biskao kaisa video to mase obo hke ani ama corrector rignai kwtal to bukha janga rignai kwtal no norok bai share khai phunong hke norok to saimano ani ama ri follow nei nei golagati bazar baro norok mannai nenoro na khangke golagati bazar phake mannai yang nong no corrector rignai phunong nei chamathwi bar tabuk sab kanya tongba 400 thani जेसेपानो program thani ke nini jesapano political thang je jaga phano thang ongkholai ne ningena bri rok dol khe chamathwi kancha khayada chamathwi se sini jagmani ba chamathwi mang kanu tabo ngai ke phia ba belai ke nai to agi to kasar ma jora omhai bong kha chini tiprajwkrok sari mang sukan bai su ang no khang je fruit rai afro nang no kha Rignai ni chol ke sakri kha ma hai shari no 3 bet ke kano getai shari bukan amhai ang onek nukha ge tabuk se torte lokte ganke tabuk si Rignai hai hai ki fili phai pe ma hai ge abono bela kheno khabo tong thobo ge tai bishi kok salia norok nang ani Rignai kaisa ke phonok sinai chamathwi bar nai tong norok